Chasalo 11 Maharanipur constituency Kakrasora VC ni Hajrapara amchaio kaisa joining program khlaijakha. O pandani bisingtwino dalbidal bodol yakarwi 24 family ni 58 voter romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Lamsogo, lamsogo, lamsogo. Tipra Motha o chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP simi yakarwi phai Tipra Motha o phainairok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Thansa bising Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Thansa bising Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. A pandani bisingtwi Kakrasora VC 11 Maharanipur Hajrapara amchaini bwrwirokno gunda tei rignai bakjakha. Pandao manjakha EM Kamal Koloi, ex montri Mebar Kumar Jamatia, TWF Central Committee ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, TWF West District Secretary Naisamari Debbarma, 29 Krishnapur Block Committee ni President Mahendra Debbarma no khobwi kubun adong songrok. Aboni yagulo a salni pandano twiwi kok sakha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma. Gunda hwnkhe norokni bagwi belai kheno essential. Poribar thwgwi jeswk sak bed bisna tongo, aswk rwi mankhai se chamani. Do, next o chwng abo uansuk lainai. Obo mone khaidi norok bebak no chini bubagrani dagimung bai. O jaga ani bo kunu credit kwrwi, keboni kunu credit kwrwi hachi. Ekmatro credit hwnkha bo bubagrani. Norok sai da man manya saimaya. Rigwnaini bagwi, khwtwngni bagwi ang ekbar se kok sao bubagrano. Bubagra, joto meeting misilo bwrwirok belai kheno dukho kosto khlaiwi, satungno satung hwnya khlaiwi, borok phikung satungno phehelwi chwng manjakmani nugo. Bwrwirokno at least khwtwng ma rwlainai. Ekbar se sao. Bubagra ano din hwn Gita nono belai kheno hambai. Ang khwnano ADC o EC meeting o khwtwng rwnani bill no ang pass khlairwi bill khwtwng rwnai. Joto bwrwi, joto bisi, jotono jate khwtwng manna twi ang rwnai. Nwng nono belai kheno hambai, nwng ano muitu khai rwmani bagwi bubagrani hambai rwjak. Aboni bagwi ang mone khaio, obo sudu matro chini bubagra chaithokma bai, chini bukhuk songno, chini ama bahanok bibi songno rwna muchungmani bagwi, i khwtwng, i rigwnai, obo sok pai bagwi takhuk tei bukhuk song. Ang nokni i kok se srai srai khe sana muchungo. Chini somosto Tiprasa, 20 dopha, o Tiprasani dukho bujinai, sara Tripura o khoroksa si tongo, abo hwnkhe chini bubagra. Chwng bono pura kok sana nangya, pura kok sana nangya, ekta kok sakhe bo pura nini bwkhani kok buji thango hai si. Obo hai leader kaham, obo hai uansukmani gwnang, obo hai maya gwnang, chwng tabuk je manwi tongmani chini logi, obo God gifted se hai se. Ishwar khairokjagwi se chwngno obo hai neta bai, obo hai leader bai samung khainani chwng sujuk mano. Tini rogo chwng ma salaio. Ani bwsai bai ang ma sao. Bini kaisa speech thungai kheno mobile khulok kheno bini speech nukha. Kok satani bo kunu jaga bul kwrwi. Khorang bo srai srai, na Hindi bo jotoni srai clear, joto borok buji manai, buhai bwslai balsa rok wngya bini jespan doi satung, chehara naikhe bo chehara bo mwtai bwsa hai, bwswk leader kaham chwng manwi tongo, chwng ba tabuk Ishwarni ashirbad se manwi tong le, chwng bono da logi riya tongnai, i ha nokha ek wngwi, hapung hatai kuwagwi thangpo, chwng bubagrani logino tongnai, o kok thik da tong sadi. Ang tini norokni kok sana muchungo, norok tini norok je tongnai, jotono kintu bubagrano hamjagwi phaio na, bubagrano hamjagwi phai ble, aboni bagwi thwiya sak, bubagra chini bwskango tongwi fight khlai tongsak, chwng bubagra bai tongnai, i kok thwiya sak chini bwkhao swi thana nangnai takhuk tei bukhuk. Bui o jaga kwbangma borok chwngno bibranti khainani bagwi, chini lamano koror rwnani bagwi, chini manthai sokthai seplenani bagwi kwbangma prolobon aro khiklai mano, sapai mano, norokno lama kororwi mano, kintu bwkhao ektano kok ma tongnai. Tamo lama bo chwng sudu bubagrano logi rwnai, bubagrani warriors, ar tabuk bwskang 2026 o bubagra je borokno candidate hinwi rohornai, bonono chwng kwplai khainai. Phiyaba ani khajani rangchakni tabuk buchino norok muitu narwkdi. Sorojontro, sorojontroni obab kwrwi. Sorojontro borokno nokha sakani phano tikhlai ha tola dai ri mano. I sorojontro ta kwlai di hai se. Do o sorojontro ta kwlai di. Tei kaisa nangkukmani kok ang sanai norokno. Chwng jotono saimano oro jara bura chini da Kripa Joy song saimano. Chwng i Tripura o vote rwlai phaimani 1952 sonni simi 75 bosor romwi vote rwlai phaikha. Vote chwng hai joto bar ri phaio, toto bar chwng komornani phaching thango. Tabuk chini borok jonosongkha belai kheno komi thangkha. Phiya buini bosongni borok hwnkhe joto bar vote rwdi. I lungi kangsa khlaiwi Bangladesh ni phainai rok tabuk kotipoti wngwi thango. Bo jaga pher norok saide mana bo. Tangwi amtwi chwng bo ekta no vote rwo, borok bo ekta no vote rwo. Borok khai gorib kangal khai phaimani kotipoti wngwi thango, building ni malik wngwi thango, chwng khai haino hai, o haino hai 75 bosor romwi mai machaya, bwsa phalwi, rignai kangsani bagwi, kwtwng dolsani bagwi chwng bile bile manglaio. Tamungwi amtwi norok saide man? Uansuk danai? Neta nirbachon khlaitani chwng bul khlaio. Chwng je netano chongo, o neta chini bagwi kok saimaya, chukya. Neta nirbachon khlaitani tamo nwng bul khaikha hwnkhe pasta bosor haino kwlwknai. Abo se bujina nangnai takhuk tei bukhuk chwng. Chwng saimano, ani thani bastob, bastob proman tongo. Thanai bigoto 15 ta bosoro CPM, 15 bosor CPM ADC no rule khaikha. A jagani khud montri EM, tabuk chini oro chini EM Komol Koloi tongma hai, i 15 bosorni EM khoroksa ADC ni 50 ta seat wngnani hwnmano porjonto mana khaio, bada khaio, wngriya hwnwi sao. Bujkha? ADC no chini bubagrani accord. A jaga bahaino 28 ta ni seat 50 ta wngnai. Chini 125th Amendment Bill ni dabi aro bahaino 28 ta ni seat 50 ta wngdi, 50 ta khlaidi hwnwi dabi khlaijak tongo. A dabi no porjonto maniya. Obo hai neta tongo chini bisingo. Obo hai neta, chwng obo hai neta no bar bar vote rwui pass khlai rohormani bagwi Tiprasa ni obostha poriborton wngya. Ani mote hwnkhe pasta bosor jothesto khlai mano chwng na develop khlainani michha tongkhai. Nwng koi bosor nangma? Pasta bosor, 10 ta bosor jodi nwng rule khlaikha hwnkhe ha tolani phano tikhlaiwi chwng sari ri mano chwng. Ichha jodi tongkha hwnkhe, ichha kwrwi hwnkhe, 30 bosor phan rwdi, 50 bosor phan rwdi, nwng o jaga jaga kwlai tongnai. So aboni bagwi ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk chwng ang obono sana muchungo, chwng eto bosor, 30 ta bosor Congress sasono bahaino chini neta nirbachon khaimani chayani bagwi chwng tola kwlwk kha. Aboni pore haino hai CPM 25 ta bosor aphuru chini neta nirbachon khlaimani bul wngmani bagwi chwng tak phano hachwk khuk khaima chao. Twi kaham ma nwngya, lama kaham kwrwi, hospital kwrwi, school kwrwi, tei tamo? Nunotamo borok hisabe jeta nangmani abo porjonto chini kwrwi. I 25 ta bosor bo haino, agini Congress amolo bo haino, tabuk 8 bosor i BJP khaikha 2019 ni simi tabuk 2026, 8 bosor running choli tongo. Tamo develop wngya Tiprasa rok? Buni jaga hwnkhe twi kaham, nini current, lama, school, nini hospital, bebak no dape dape kasai borok obo hai, obo hai jaga o meeting rok khaina nangya. Buni jaga hwnkhe thangwi naidi. AC hall gwnang wngnai, hapkha hwnkhe no motom hu hu bahai gwnang. Kwchangni jora khe tunglulu. Tungphlaman jora khe changno dol khlai bo khe meeting khlai. Chini kwpal nai naidi takhuk tei bukhuk chwng. Obo sana de nangba, chwng jotono bugwi tong le na. Obo hai bazar se to, na nobar tong, na bera tong, satung chiring charang, norok no ang tini obono buju. Kosto khe achuklai tongo, Sopan bar bar sao, phaimani baluba khe. Obo hai satung to kosto manai no ta. Hwnkhe chwng khai 70 75 bosor vote rwmani pore bo tabuk bo o obostha no o obostha. khe tamo oporadh khlaikha ba? Aboni bagwi chwng tabuk socheton, chini bwskango bubagra tongo, bubagra jeta samani abono chwng ma maninai, chwng kebono daine phaina ta naisidi norok, sudu matro bubagra chini bagwi o jagao chini mosiha chwngno mwthangnai wngwi phaio, bubagrani kok baino chwng ma tongnai, bubagra o phonano vote rwdi, chwng bonono vote rwnai. Bubagra bono se rwdi, chwng bonono vote rwnai. Haino belai no takhuk tei bukhuk chwng thik ya tongmani kok samani kaje norok ta uanadi 2026 ADC o Tipra Motha sorkar haino hai phai tongo. I rignai gunda obo bai chwng mwthangjakya. Chini nangkukmani dabi. Saijaman chini nangkukmani dabi rok tamo tamo? Chini nangkukmani slai nangkukmani je dabi no manya hwnkhe wngya. Oborok hwnkhe chini land rights, chini hani odhikar. Chini ADC no direct fund rohornani, chwng rang puisani obab ni theke yak kaknani, aboni bagwi direct fund. Chwng je kok salai tongmani Kokbru phano wngkha, Kokborok phano wngkha, obono preserve khlaina wngnani bagwi Roman script bai swinani odhikar, obo hwnkhe belai kheno chini nangwi tongo. Do, Kokborok Roman script, land rights, direct fund, chini political rights, rajniti khainani je odhikar, bujkha, chini economic belai kheno rang puisani thong belai kheno biyalo kwlaijak, aboni theke rok khangnani sorbopori chini Greater Tipraland, obo khe chini belai kheno nangkukmani dabi. Je dabi rokni bagwi bubagra chaya nwngya khlaiwi, hopung sapung ek gatha khlaiwi, tini Guwahati, khwna Shillong, soni Delhi, tabukbo Delhi sokjak khwna phainani kokbo. Bo khe ba tongna muchungya diba nogo? Ha? Ayang waisa, uyang waisa. Phungni mai diporo, diporni mai saringo. Bo buto chwng haino borok muni suble. Kintu nini ani bagwi bini sakno bedogwi bo hai khe samung khlai tong takhuk tei bukhuk chwng. Ang nokno tei kaisa kok obo saya khe ani bwkha tongthokya. Abo hwnkhe thaiching noni sar sanani saka je bru, ani bru bosongni takhuk tei bukhuk song. Norok kuno din bwkha chikon tang di. O hao, i Tripura hao, o jaga Tiprasa hwnmani bisingo norokbo kaisa bosong. Debbarma rok jeswk purana, Jamatia rok jeswk purana, aswkno o bru bosongni takhuk bukhuk bahaino i hao purana. Norok kwtal ya, norok Bangladesh ni phaimani ya, kintu chini rajyoni CM Doctor Manik Sahaji norokno, orthat bru bosongni takhuk bukhuk rokno tamo saka norok jotono saiman bwle na? Tamo saka norokno? Norok naki jara bru bosongni ani khajani rangchakni takhuk bukhuk song, norok naki Bangladesh ni Chittagong Hill Tract ni phaio hwnwi, o Bogapha Higher Secondary School mato jeta chini Hojagiri Festival wngmani a jaga i kok sao. Rajyoni CM o hani bwsano Bangladesh ni phaio hwnwi samani kuno BJP neta, kuno BJP ni MLA montri abono protibad khaya. Kintu i Gita Debbarma norok bo nukbai khana social media o. Chini TWF wngwi ang upojukto jobab rwkha hai se. No nukha norok, ang social media o Bangla bai samani nukha na ble, tangwi nini Bikash Debbarma tangwi protibad khailiya. Bono o jagani bru bosongni takhuk rok vote ri rohoya da, montri chongwi rohoya da. A pandani paithago dalbidal bodol yakarwi 24 family ni 58 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pando manjaknai narwairok. Khwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.